kardom aprangsi kadukawi aphansita nili minang energy dingno nangli tumphan Lamjir Lapen Hirjir Akimi ne parjupon nangli nili tame ning chiduno peglaw nangli tumphan Lamjir Lapen Hirjir Akimi ne parjupon nangli arji ding pluilo sita meno nabangi nili puthon nangli tumphan Lamjir Akimi Lapen Hirjir Akimi nai parjupon thujia phansi chisik pon bamlo lapen ke komania korting zera tumta jongsi nili phan nangli tuma kailam jir nai pasilam jido pulote nili Facebook page along message nanglo ignon nili description ong si link pi iglo lapen ke nili Facebook personal account tami dolo Smon Ronghang pomadlo hala dak tami nangli tum message nanglo ignon nili phan nangli tuma kailam jir jongsi salam nangsi pulote lapen puthot chithan pontulona la YouTube ka salam tami la video hedi la ta joy ke asap o kisung kedo asi tami nanglitum ning abang chipaning ding nangji lalo lapen ke nanglitum la background music adi kyo sabang hai copyright ka vi music si use nang po nili tami ke thek thia joine si piniar ni minang an video long bang ke nili phanta copyright nang nep lo copyright kilong lo ka joine nili honia content long bang ke copyright ko ka joine si nili voice high mood bikok lo amat copyright bang hek jok lo asal copyright bang ke hek jok joine mat hala nili ki hirpona hirjir hedi hirjir lamjir hai labang so hirjir lamjir long bang ase vedat etiklo masi mina ana tumi comment no pilo pipot si ase vedat lo labang ke la lo nili ke thek thia joine lo background music use edi copyright do ikok masinili hala copyright bang ke hek joka joini amat la nili ki hirpona se bang abedet lo ki jutsia long nili nalitum bhanchoni rilang nalitum jongsi nilitum kaching hon nai SL kanghon YT channel nang subscribe dun dilang putinang subscribe dun thami hadak tami nalitum Lamjir Lapen Hirjir Akimi arju pandongji